Bafethu, yabona sitshabalele nakule wine, usawuthini uthini uline madoda lawe. Yes. Ndibawela nezulu noba yintoni etshaywayo lawe. Bafo bethu ingathi beninayo inkawuza. Ayitshise ndoda mane. Neva intoni sibone nento nje kanjani ubhanxikileyo. Ndibawela mane sisijojo wash. Ejo. Nantsi lena zendike ezinto ezi. Ubona ukuthi ubusiness karele. Nikezani. Ubona ezimufila wethu. Laa nto le ka-Atyusi. Hayi gcwala bayifutshise asinothi sibawelisela le. Hey man khame ndibethu Atyusi. Mnike. Agcwala ngathi. Azagcwala zonke izimatshayo bafo. Ujonge le nto le. Osi mdavava. Nantsi le nto yakho mfethu bathini ngoku? Ndikhwele phezu kwayo. Yizi. Ndibawula ke ndiyimanzise kuqala man before kwenzeka into ezilaweyo yabo. Sebelendanga. Izawusuka indaba nje yam. Moja ndiphezu kwayo bafo bethu. Eyithera. Andathatha mdavava. Bafo bethu. Izo lezo. Izinombolo ngoku kuthiwa masimatshe ngayo. Try. Bambile le moto ungahambisi le moto wena try. Eyithera masambe maniyeke laa nto liya. Hey, no, I'm back. Polisa. The police station apho. Enzo report case kamdafa. Abulale omnye usisibhuti apha. Bambulalele isini sakhe kube ngusisibhuti and ngiyaba babona bangenaphi apha. Ewe tata. Nikhala nifike tata. Okay. Ngaphelela lapha emajitana lamuva kuthiwa behlaba. Yo, mfondini zanguve. Yo, agwetshwe la majita 25 years maybe phakathi. Yes. Eyachizila nje imjita nawe nje. Njengalaa nto ayenzayo. Mfondini asoyinto jeli ya. Yeah. Kaloku abantu badlwengula pha. Bahlaba umuntu ongenzanga niks. Yabo futhi laa nto ayikho. Futhi ke mna ke ndiyabulela la majita agwetshwe. Yabo. Yo, kubekho lo uzayo. Yo, sisibhanqi sendoda yesi. Lo mjita lona. Akatyelwa. Ayi. Eh madoda, motsha bawo. Kunjani izikhorona. Eh motsha zini. Ya man. Khanibona wasana majita man. Yo mfana usibuza uyi-1 uyazi. Uyamazi wasana. Usenza isibhamu. I-girlfriend yakho yazi ba ayikho kuwe. Kulo mjita wena. Ah sanuthetha mina leyo. Ngiyivumani lona mfana. Usibonele? Eh. Amkhanyele tsho mama. Ama ndiye man. Amkhanyele tsho mama. Dani mzali ufomini. Yo. Xolo bora man. Xolo mawethu. Ngicela nje asana. Sidibana ngaphandle. Xolo bro. Mfethu. Xolo. Ntoni ngoku wena ngoku? Ntoni? Ntoni uzenzayo? Foni nokwazi ngabe inyamezele into yakho. Mfondini, mfondini. Foni kunini kufowune kuthiwa phendula ifowuni yakho nje. Awuyiphenduli ifowuni ngoba uyenzela amanyala mani. Funa ndithini ke? Kunini inyamezele intoni engayenziyo le nto? Asana intoni engayenziyo andijonga andifuni andizukubetha andibethi ntombazana mna. Yintoni le nto uyenzayo? Intoni engakwenzeli yona? Undenzele ntoni? Jonga. Cima inamba yam, ndicime yakho va. Undenzele ntoni? Cima inamba yam, uyothatha la kaka yempahla pha. Uyandilahla. Thatha la kaka yempahla. Uyandilahla na. Ndithini ke ho? Wethu wayebo Asanda. Yho, awurongo lo mntwana lo. Ah, namyeka chomani. Nambhaqa, I don't know, 3 times enjolele. Ah, namyeka chomani urongo. Please man, yazo you deserve loo nto leyo. Wisa kona ngamenzeli yona la mntwana. Oh nje. Ngimfundisa nomfundisa fundisa. Askies man, ube right. Ah, man akho need. Nangoku ndisayicinga le nto. Udala, eyothekeni yakho le, emedia yakho le, efondini yiyo le. Yena okwesibili umntwana esenza la masimba, inadubula le nje. Mama, into ebuhlungu ngayo yonke lento. Andikwazi ukumsa udimoni emapoliseni. Ndiyayazi mntanam. Mama, ndiyamyeka mna udimoni. Awuzukwazi kaloku, awuzukwazi. Ungakulingi undenzele loo nto leyo mna. Mama, mandihlale mna ndinjena, ndijonge mama. Ndijonge mama, ndinjani, ndijonge ubuso bam mama. Mntanam, andizokwazi kaloku mna uphinda ndibuyele emqayineni. Andizokwazi kaloku. Ndiqhela ibheka mna netshizi mna. Andizokwazi, ungakulinge kaloku ufuna undihlekisa abamelwane mna. Uyabazi oomakazi bakho, ngaba bangasifunela intweni. Andizokwazi tu. Andizokwazi, rayithi kule ndawo sikuyo mntanam. Nyamezela sisi. Ndinyamezela ntoni mama? Yintoni endiyinyamezelayo mama? Ufuna usenze ndihlekisa ngoku? Kodwa udimoni indlela amphethe ngayo mama, is it fair? Uyakuthanda laa mfana, uyakuthanda. Luthando sisi, luthando. Soze angakubethi, uyakuthanda. Nyamezela. Nguwe kaloku omoshileyo udimoni, icacile. Mama, khange ndenze nto. Mna into endiyenzileyo khange ndenze nto mama. Bendincokola mna netshomi yam, udimoni wafika wandenza le nto. Kodwa wena ubona into rongo kuyo yonke loo nto leyo. Ngenxa yoba wena ufuna ubuyela emqeni, umqa ungakhange asibulale, khange sife mama. Andizokwazi tu sana ubuyela emqeneni. Andicingi tu. Ndibulale mama. Awuzofa, awuzofa. Ayikho into egqitha ukunyamezela mntanam. Asoze mna ndibuyele entluphekweni tu. Ndibuyele kulaa fiye plasi leya. Asoze ubomi. Asoze ndibuyele enyonyweni nanini na mna. Kuzafuneka uyocela uxolo. Hayi mama. Kuzafuneka uzithobe kudimoni ucela uxolo. Kuzafuneka uyocela uxolo, uzithobe. Ayikho enye into. Mama, bendilindele uba mawube kanti ukwicala lam. Bendilindele ukuba kanti ukwicala lam, hayi kwicala lomntu ongamaziyo mama. Mama, ndicela undijonge, ndijonge mama, ndinjani? Iphi inimba yakho mama, umntanakho enjena? Ndijonge mama. Sasiphila le mpilo kaloku. Sendayinyamezela mna, ndiyiqhelile. Andinayo enye indlela. Ikhona ke enye indlela? Iza nayo ke. Oh, I wish utata besaphila. Loo nja leyo utatakho ingashiyalanga laa nto. Ungandixeleli ngaloo kaka yomntu mna. Because ngendingakonjena ngoku. Ndikuthumela bheki kudimoni nje kuba ndiyayazi imeko endisuka kuyo mna. Asoze ndilale ntyumqa mna, namanzi eswekile nanini na. Azange ndambona umzali onjeni. Andikhohlakelanga, luthando mntanam. Asoze ndibuyele emqeni nanini na. Utata kundishiye nantoni engandishiyelanga nanix. Andandinix mna. Ndizawuhlala mama. Ndizawuhlala nodimoni mama. Ndizawubuyela mama, ndizithobe kudimoni. After all mos zii-bruises ezimbalwa, ndithi ku? Mntanam, nyamezela. Andithi wena ufuna ubuyela emqeni? Ndizawuhlala mama kudimoni. Makandibulale mama udimoni. Uzondingcwabe mzali. Yazi le nto yona unomboniswa mntwana. Yes. Sek, rabbit class. Hey, bulumva. Hey, buyumva. Bulela wenu lo. Umbulela wenu lo. Ubulela ngobuthuvi ifridge sigcwele nxa ya imali yami leya. Rabbit class, sek, lela phansi wena. Sek. Hey. Full vanix. And full vanix. Minyaka bandelo. Yazi bani ngabokuqala ngabokugqibela babulala. Lesi sibili isithongo. Ungathi isithongo apho khona isithongo. Mntadini. Khayifuna amapolisa. Soze abantu bahlukumezwe ngabantu apha. Abantu bekhona. Fondini, Zandongo. Ngifuna amapolisa Fondini. Oh, ikurpak. Ndoyike Fondini. Ndodana. Uthanda ntoni Fondini? Ndaba umfundisi Fondini. Xa ingekho umama uyandlengula. Hayi Fondini, njengondixelela into enkulu kangaka. He hayi, ha-a, khandiqala ngale yakho uba umfundisi ikheyisi. Molo tata, sepolice station apho. Okay tata, endizoripota ikheyisi katata umfundisi. Tata umfundisi udlwengule itshomi yam uSinqishi xa umamakhe engekho. Uyamdlwengula. Nantsi nesibini ikheyisi apha tata. Utati apha udubule abantu ababini. Waphuma igama ephethele weyi apha. Tata. Nize apha eplasi, nize ngoku tata. Ndingamkhomba naye. Tata. Ngoku. Njani bongandixeleli enkulu kangaka wena? Nawe uyamoyika kodwa umfundisi. Bethela ntoni, thena ungamlahli, bethela ntoni uthi usebenzisa isikhali, aya kumnandanga umamela isikhalo somfazi, bethela ntoni uthi usebenzisa ikani, nawe uzithatheleyo kwelo lungu langaphansi, kungayazi kodwa manje ukutshonisa ngaphansi, uzawubhekeseleni, uzawufakwa ezigubeni, uzawuqiqa engqondweni, uzawuthi ufela petrongweni. Hayi ke mntu engutata usithatha phi isibindi esingaka, sowudlengulunyana osafunda ukhasa izi mangezingaka zindi phelisa itraka yozikhomba ngegama lakwandoda.